I ye fuwaaroo je, niŋ a malibaliyaata, a ka malibaliyaa de. Bari niŋ a ye horomoo soto, a ka horomoo soto. Laamoo mu fuwaaroo mala baluwo le ti. Fuwaaroo meŋ ye a loŋ ko a la daa baluwo be moolu le bulu. Niŋ a ye a domo, moolu le mu. Niŋ a ye a duŋ, moolu le mu. Kaatu a ka a taroo te jii la ka tondi, niŋ a si tondi a la. Fuwaara malibali baa le mu laamuɲoolu ti de. Ite ko naaroo, ŋa a fo sulandiŋo ye. Bari ite niŋ i la President Barrow la mansakundaa, ite ka taa moo meŋ sadaa daani. Wo naaroolu bii, ali la mansakundaa la sadaa daanoo be looriŋ wolu le kaŋ. Ali la mansakundaa ka taa faniyaa fo wolu le, ali la mansakundaa ka taa i ɲoyi wolu le, ali la mansakundaa ka i doo wolu le la juloo la puru i ye kodoo soto i bulu. Woto wo be ke la ite bulu malibaliyaa baa le ti puru i kana loo i ka a fo ko ali te, na ali a fo naaroo ye. Baawo atelu ye a ma politikoo mu kuma baa foo le ti. Politikoo maŋ ke kuma baa foo ti. Bari moo ɲanta meŋ ke la atelu la family ye doroŋ, ali la ɲiŋ Sabally family, atelu ɲiŋ three Sabally family. Moolu ɲanta duwaa la ali ye fo Ala si ali bondi ɲiŋ kono. Ala kana ali diŋolu bondi ali la. Wallahi, billahi, tallahi. Kaatu a ko, niŋ i ye a je Ala ko moo meŋ ye nii kiliŋo faa, fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. A ka munta le ko i ye entire society bee faa, Ala ye a fo daliila le kamma. Kaatu moo kende kiliŋo, a be hakkiloo meŋ dii la moolu la, a be yaamari kendoo meŋ dii la moolu la, a be kuu kendoo meŋ ke la moolu ye, a be kuma kendoo meŋ fo la moolu ma, niŋ i ye moo kendoo faa, i ye hadamadiŋo, i ye society fondi ɲiŋ bee le la. That's meaning you kill the entire society. Bari niŋ i ye a je ko kaafiroo nuŋ to, niŋ i ye i muta i ka i faa, nafaa te i la. Musa niŋ Kadir, biriŋ i ye siloo bula. Kadir, biriŋ Musa niŋ Kadir futata, i ye dindiŋo tara siiriŋ, Kadir ye dindiŋo muta a ye a faa, a ye a kaŋ kuntu. Musa ye a ɲininkaa. Kadir ye muŋ ne fo a ye? A ko a ye ɲiŋ dindiŋo bota moo kendoolu le bala. A la alifaalu bee mu moo kendoo le ti, a bota lasili kendoo le bala. Bari ɲiŋ dindiŋo, niŋ ŋa a tu jee, a be naa society bee tiɲaa la. Kaatu a be ke la a la society ye moo kuruŋ ne ti. I ye a je wo moo siifaalu ka i eliminate. Junube, nafaa, a ye muŋ ne, a ye society toora muŋ ne la? A maŋ society toora tafasi la. N be ɲiŋ fo kaŋ, a maŋ ke ko n be a fo kaŋ ka ali eliminate. Bari atelu la existence in the Gambia kono, nafaa le be ali la. Nafaa le be ali la. Ali la haajoo te feŋ ti, ali ka ali ɲaatiliŋ moo kendoolu la. Moo mennu ye kuu noo i faŋ ye. Moo mennu nene be taa moo daani. Taa ali be buka taa moo daani. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Lamin Kan Forum, m be moo bee kontoŋ na, m be duwaa la moo bee, m be a fo la ali bee juma mubarak, juma mubarak. Ali mu n na jima siyaa la. Jimoo neemoo, ali mu a jii la n niŋ baadiŋ misilimoo bee kaŋ. Wulita kayira kono, ka n tiɲandi kayira kono, Ala kana a ke n na jima labaŋ ti. La ilaha illa barakoo to, Kuraanoo horomoo niŋ a barakoo to. N na saawante firoolu fanaŋ, ka i bee sono iimaanoo niŋ kafaroo la, ka i so Jannatul Firdaus la, ka laajaŋo sooneeyandi, ka i taa niŋ taalu jamfandi ɲoo la. I la sadaalu, ali mu a mee la n buloo kono, i la sadaalu niŋ ŋa a bo a neemoo, ali mu a futa la i ma, la ilaha illa barakoo to. Saayaa niŋ a be n fanaŋ mu tara la, ali mu a ye n bee tara kuu kendoo siloo kaŋ, Ala kana a ke n tara siloo kaŋ, meŋ be ke la n ye alikiyaama tooroo ti. Ka n tanka seetaanoo, wuloo kono seetaanoo, suwo kono seetaanoo, Adama Barrow niŋ a la NPP seetaanoo, seetaanoo maaruufoo, ali mu Ala ye Gambia tanka n daa ma, la ilaha illa barakoo to, Kuraanoo horomoo niŋ a barakoo to, salli salli ala Muhammad. M be a fo la ali bee juma mubarak, Lamin Kan Forum, m be ali bee la bundaa to. Assalamu alaikum, bii juma luŋ baa horomoo la, ka a neemoo jindi n niŋ ali bee kaŋ. Yoo, ali niŋ ali baadimaalu Essa Jawla, Essa UDP. Ŋa ali bee kontoŋ de. Ali la niidiyaa doroŋ. Yaya Jammeh naata le jee, a ye moolu faa, Jibrila ko ite ma le. Bari wo maŋ i back up ndi Yaya Jammeh la kuwo to. Bii, Jibril, ite faŋo ye a loŋ ne ko Ala ye muŋ ne fo. Kiilaa ye muŋ ne fo. Ala ye muŋ ne fo Kuraanoo kono, Kiilaa ye muŋ ne fo hadiisoolu to. Ali baadiŋolu niŋ i dunta ɲoo la, ali tooɲaa fo ite. Bari bii ali be ali siŋo loo kaŋ, ali be moolu faasaa kaŋ. Niŋ i ye a je ali be Adama Barrow nooma puru ali ye kuriyaa meŋ ke, moo kana ali samba kiitoo la wo la. I si hadamadiŋo stop puru ka i samba kiitoo la. Bari i te Ala stop la ka i konti boo de. Ali te Ala stop noo la puru ka konti booroo ke moolu la mennu ye tiɲaaroo ke. Anduŋ moo mennu ye tawunteyaa ke, ye tilimbaliyaa ke, ye tooɲeroo ke moolu la, niŋ ali be ali siŋo loo kaŋ ka ali la wo kiitoo ɲiŋ ne stop, ali maŋ tara i maakoyi kaŋ. Kaatu moolu ye yamfa i ma ɲiŋ duniyaa, walla i ye duniyaa la kiitoo laa i kaŋ, moolu ye yamfa i la, wo le ye fisa. I ye taa alikiyaama, Ala ye wo kiitoo bo i kaŋ. Technique, Jawla. Ah, okay. Ich komm gleich. Yoo, bis gleich. Jibril, i ye a loŋ atelu la problème mu meŋ ti, Jibril. Jibril, nte ka ɲiŋ ne fo i ye, n ko i ye ko Ibulisa la agentoo le mu i ti. I karanta, i ye Ala loŋ. Bari Ala ye meŋ fo, i nene buka bula a nooma. Because Ala ye meŋ fo hadamadiŋo ye, niŋ Jibril ite ka bula wo nooma, i diŋ ye Kuraanoo meŋ karaŋ, i ka bula wo nooma. Jibril, i ka tara ɲiŋ mansa meŋ faasaa la, i te bula la i nooma. Bari i ye a je, ite mu moo le ti Jibril, i karanta, i ye Ala loŋ, bari i maŋ silaŋ Ala ɲaa. Because Ala ɲaa silaŋ daaji ko wo te i la. Ite te moo kende faasaa la. Moo kuriyaa be daa wo daa, Jibril, i ka tara wo moo siifaa le nooma. I ɲanta sii la le i ye i faŋ korosi. Bankoo maŋ ke tulundaŋ ti, ite le ye a loo ka tambi nte la, kaatu ite le karanta nte ti. N ko nte maŋ karaŋ. Ala ye ɲiŋ bankoo karafa hadamadiŋolu ma, wo le ye a tinna a ko n ye ko لا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. Ali kana bankoo tiɲaa, ali kana bankoo tiɲaa. Bari daaji ko wo daaji ko be bankoo tiɲaa la, Jibril, ite daa ka tara wo le to. Daaji ko wo daaji ko be society tiɲaa kaŋ, Jibril, i daa ka tara wo le to. Mansa wo mansa naata, a be hadamadiŋo niyo boŋ kaŋ, a be hadamadiŋo, a be bankoo tiɲaa la. Kaatu Ala ye meŋ fo Kuraanoo kono, wo le mu ko, a ko, من قتل نفسا أو فسد الأرض. Wo le mu fasada, fasada, wo le mu tiɲaaroo ti. To destroy the society. Bari daaji ko wo daaji ko bii, a ka society tiɲaa, moo daaji kontaŋo ne, Jibril, ite ka wo, i ka i faŋ associate ndi wolu le la. Jibril, i ɲanta sii la le, i niŋ i ɲoo ne, ali ye i miira baŋ, muŋ ne ye a tinna ali be Barrow faasaa kaŋ, even though i te a term la. Ali, anduŋ Gambia diŋolu la moolu maŋ lafi wo la. Bari ali be Barrow promote kaŋ a kaŋ, ali be a faasaa kaŋ a kaŋ. Jibril, ite be bankoo meŋ kaŋ, term limit le be jee. Whether a be i la luwaa to, a te i la luwaa to, I don't have no knowledge there. But most of how many president i ye a soto, wo ye bankoo bali taa la le baŋ? In fact, a ka president ke hakkiloo tu le m be meŋ ke la, niŋ a naata niŋ banku diŋolu la karoo la. Niŋ America la president, i be i la kuriyaa fo la, maybe outside le la. Bari i la banku diŋolu, i buka i la kuriyaa loŋ wolu la. So, bari ite be siiriŋ America, i ɲoŋolu be siiriŋ America, atolu ɲanta ko, m maŋ a fo m be society meŋ kono n ka kuu kuruŋ ne karaŋ i la. Bari i la kuu kendoolu mennu ye a loŋ ko a ye i la bankoolu develop, a ye i la bankoolu samba ɲaato, n ɲanta misaali la wolu la le. Anduŋ n ɲanta ɲaaboo la wolu fee ka naatindi, ka i naatindi fanaŋ na bankoo kaŋ, puru na bankoo si taa noo ɲaameŋ. Bari atelu be siiriŋ America, Jibril, i niŋ i ɲoo ne. Ali be balandiŋ taki, ali ka tara Gambia diŋolu hadaaɲi la. Ali ka tara Gambia diŋolu kamfandi la. Ali be moolu susukusu na bankoo kaŋ kuwolu la, kuwo mennu ye a loŋ ko a te na bankoo samba la ɲaato. Na moolu be bataa meŋ kono, ali te diyaamu la wo la, ali te a condemn la. I don't know, ali ka muŋ diyaa le soto ɲiŋ to, ali ka muŋ niidiyaa le soto ɲiŋ to. Bari ali la niidiyaa, ali be bulariŋ wo le nooma. Jibril, m be i la ɲiŋ wo, yala atelu misleading laalu le mu ali ti. I ko ntelu borita Macky Sall le yaa. Ntelu maŋ bori ka taa Macky Sall yaa. Aduŋ Macky Sall maŋ n na access ka a fo ko n naata Senegal toolayaa le la. No. I think ŋa a miira Adama Barrow, Yaya Jammeh be jee temboo meŋ na, Macky Sall le mu, niŋ n maŋ ɲina, maybe someone can rectify me here. Niŋ moo naata ŋa mistake ko. But niŋ n maŋ ɲina, ŋa a moyi Macky Sall le mu ECOWAS la president ti nuŋ by then, time meŋ na 2016 be taa electionoo la. So, Macky Sall naata as a ECOWAS la president. Macky Sall la interventionoo keta, a maŋ ke ko he take that bold decision by him alone or it was approved by the Senegalese parliament. No, it was approved by the ECOWAS parliament or that the ECOWAS members, mennu ye a loŋ ko, wo ECOWAS meŋ ye a loŋ ko Gambia is a signatory to in any agreement. Ntolu, we are contributing in ECOWAS. Gambia is part of the ECOWAS. We are ECOWAS members. So anything concerning about the ECOWAS state, moo wo moo be president yaa la, ite le mu ECOWAS la president, you have to be involved there. So whether Senegal lafita, Senegal maŋ lafi baŋ, niŋ ECOWAS lafita, diyaakuyaa ECOWAS be naa la le. A maŋ ke Macky Sall le ECOWAS naatindi Gambia. Anduŋ a maŋ ke ko ECOWAS pondita le ka duŋ naŋ Gambia, because Gambia is a member of ECOWAS, prominent member for that matter. And we are contributing our, you know, n fanaŋ be n na quota dundi kaŋ jee le. Anduŋ quota ɲinnu be dundi kaŋ jee muŋ daliila le kaŋ, ECOWAS formta muŋ daliila le kamma na, puru any member state niŋ i ye problemoo soto, you know, i si loo ɲoo ye. Anduŋ wo le keta Gambia. So I don't know why some of you people, ali ka lafi ka moolu taa, nte maŋ a fo Macky Sall maŋ a la katoo ke jee. A ye a la katoo ke jee le. And then responsibility meŋ diita a la as a ECOWAS president, and wo katoo ɲiŋ a ye wo le ke, kaatu moolu ye confidence le soto a la ko, i ye trust le soto a la, wo le ye a tinna i ye leadership ɲiŋ dii a la. So for that leadership competency, a ye wo le play in the role of Yaya Jammeh la kuwo to. So ali moolu dahandi ka a fo ko ntolu le borita ka taa Senegal ye a maakoyiroo la. And then beside, Gambia la ɲiŋ faliŋo kono, Senegal ye opportunity meŋ soto jee, Senegal le ye nafaa Gambia la faliŋo na ka tambi ntolu Gambia diŋolu la. Because niŋ i naata ɲiŋ POSO agreement meŋ i ye a sign aniŋ Senegal, Senegal ka naa le ka Gambia diŋolu arrest Gambia kono. Senegal ka duŋ Gambia kono le ka tilimbaliyaa le ke jee. Bii CFA fele a ka use Gambia kono. In those days, wo buka ke. Bii i ka tara motoo kono le, Senegal ye CFA taa ye a joo. Gambianoo la dalasoo buka tambi border faŋo la. Jumaa le ye benefit wo to? Bii n faŋo la, niŋ i futata Banjul Barra, i ka CFA je janjandiŋ jee le, komi ko i be Gambia le kono. Niŋ a maŋ ke Gambia, i be Senegal le kono. Niŋ wo maŋ ke Gambia le ti, i be a je la banku jumaa le ti? Bari i ye a loŋ wo fanaŋ maŋ ke kasi ti. I ko i be muŋ santaa ɲiniŋ kaŋ. Mina ɲiŋ ye a je Macky Sall taata sii Moro. A loŋ ne wo to mu a kuŋ kana dulaa ti. You know, ɲiŋ ye Yaya Jammeh je a taata sii Équateur. A loŋ ne wo le mu a kuŋ kana dulaa ti. You know, so niŋ ite, wo faŋo la moolu ka naa a fo ko, m be ali sola la le, you know, pour a ye naa naŋ. I ye a loŋ, wo maŋ lafi a la wo ɲaatonkoo la. You know, moo wo moo lafita i la ɲaatonkoo la, moo wo moo i la ɲaatonkoo borita, you know, i lafita i la wo ɲaatonkoo la. I ka a fo a ye ne ko sii jee, kana naa, haa, hani i suulata i ma, kana naa. Bari ite faŋo ka naa a fo i la ɲaatonkoo ye ko, you know, i minaa le. Ite ye a miira i ka wo la tuloo diyandi kumoo le fo a ye. No, i ka a batandi le. I ka a batandi le. A ka a litandi, a faŋo ka a je le ko komi nayi i maŋ lafi n na. Nayi moolu maŋ lafi n na. You know, i ko ŋa taa. I ye a loŋ bii, luntaŋo ɲaa niŋ a jaatii kuyaata. Ɲaa jaatii suulata a ma, ka a fo a ye ko, you know, a ka a maa jaatii ka a fo a ye loolu, a ka, you know, n na luntaŋo ka naa le. Luntaŋo ɲiŋ fanaŋ keta sobiriŋ ne, a ka a loŋ ne ko, n jaatii de, kabiriŋ m be bo la jee, kuu le keta m bulu jee, ŋa koriɲaa kuwo le ke a la. Woto saayiŋ, muŋ ne ye a tinna n jaatii be suulariŋ pour ŋa taa? Wo ka luntaŋo jaahali le. Bari luntaŋ kendoo, niŋ wo ye a moyi a jaatii ka a fo a ye ko, you know, a ka naa le, wo ka kontaani baake, wo ka a niyo sewo. Hani a tara a ye luŋ faŋo loo la, a ka a sutiyandi le pour a ye taa. Haa, bari luntaŋ kuruŋ, niŋ wo ye a moyi a jaatii be suulariŋ a ma, a ka a loŋ ne ko a ye koriyaa le ke a ti. Wo buka a niyo diyaa. Haa, a ka a fo le ko maa muŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ ke. You know, moolu ka ɲiŋ fo, itelu ka a batandi baake, i ka Yaya Jammeh batandi baake. Haa. Yaya Jammeh maŋ ke wo luntaŋ ti muŋ ye a ke kuŋ. You know, a maŋ ke luntaŋ ti muŋ ye a ke kuŋ. So, ali a bula. Ali a bula, ɲinnu meŋ naŋ lafita, Gambia lafita a jiiyaa la, wo loŋ a be jiiyaa la le. Haa. Bari ali kana naa moolu la forumolu kono ka moolu niyo batandi, ka moolu, you know, niyo soki fankoo la. Yaya Jammeh ka naa, Yaya Jammeh ka naa le. Ali ka a fo muŋ faŋo ka naa wo. Wo a buka diyaa wo le faŋo tuloo ye ka. I ye a loŋ komi, a ka munta ko komi ɲiŋ nte ŋa koriyaa ke. Saayiŋ ŋa m maabo. Bari n kana a moyi moolu la i ka a fo ko, no, i ko Sibo ye i minaa le. I ye a loŋ, wo maarii buka nte maabo, aduŋ a maŋ lafi nte niyo sewo la. Wo be lafiriŋ ɲiŋ ne la, nte niyo keta dawniŋ doroŋ. Bari nte ŋa a loŋ ne ko, n maŋ kuu kende ke. N ɲaata ŋa kuu kendoolu ke, ahaa, n si kontaani n na naa la. Bari n maŋ kuu kende ke. Ɲiŋ ko, n ka a moyi moolu la i ka a fo ko n ka naa le. Wo be n niyo daw na le. A fo i ka karoo ke. Yoo, Lankan. Lankan, ŋa i kontoŋ. Lankan, ŋa ɲiŋ audio le lamoyi, Ram Sabally be diyaamu kaŋ. Bari nte buka Ram blame. Mennu ka i lamoyi Ram la, mennu be looriŋ i ka buloo kosi Ram ye, Ram le fanaŋ kisiyaata wo la. N maŋ moo kote fo de. Bari nte Essa Jawo la, hani n diŋo. I ko Ram le be diyaamu kaŋ meeting dulaa, n diŋo be looriŋ jee ka a lamoyi wo la, niŋ a naata n na koridaa kono, wo luŋ a be funti la. Because wo ka muŋ ne ɲitandi? RAM la malubaliyaa be ɲaameŋ, jiikontaŋyaa be ɲaameŋ, a la horomantaŋyaa be ɲaameŋ, ite fanaŋ maarii be wo le karaŋ kaŋ. Ite niŋ wo maarii le mu kiliŋ ti. Hani a maŋ ke NPP yaa ti. Niŋ a ye a tara ko moo, hadamadiŋo, i ye i faŋ buuɲaa, i ye i faŋ horoma, anduŋ ite mu misilime diŋo le ti, ite ɲanta moo faasaa la baŋ jii kate meŋ na, moo jiikontaŋo. I ye a loŋ a ka diyaamu Taalibe Bensouda meŋ na kuwo la, Taalibe la record. Hani alikiyaama misilimeyaa la jikoo to, niŋ i ye i compare, daa jikoo te Raamu la. Raamu, nte maŋ a loŋ, i ye a loŋ Raamu ɲolu siifaalu meŋ keemantaa bee ka futuu kewolu le, kewo mennu ye a loŋ ko itelu le fanaŋ ye wolu mara. Yoo, musoo duŋ meŋ ye a keemaa mara, wo mu masiiboo le ti. Sorry the womens. Because ŋa meŋ moyi Kuraanoo kono, lonnaalu le ka a fo, "Ar-rijalu qawwamuna ala nisai." Haa, kewolu le ɲanta mara la musoolu la, diinoo ye meŋ fo ntelu ye. Mara la ɲaadii, a maŋ ke mara la kuluŋo ti. Bari ka i yaamari kendoo la, ka i yaamari daajikoo la, niŋ i la musoo ka daajikontaŋyaa ke, woto ite kewo la lanfoo, a ka wo le expose banta la. Whether musoo ye i lamoyi or let she find her way. Bori Laamu kelaa kewo meŋ kooma, nte maŋ a loŋ muŋ kee siifaa le mu wo fanaŋ ti. Because wallahi, billahi, tallahi, nte Essa Jawla la musoo te tara la taa kee la n kooma. A be ɲiŋ daajikontaŋyaa la, daajikoo meŋ niŋ diinoo maŋ taa, aniŋ moo kendeyaa jikoo maŋ taa, a maŋ ke feŋ ti fo duniyaa feŋ ɲiniŋo. Wallahi, kewo maŋ a kee kuwo ke. Kewo maŋ a la responsibility taa de. Niŋ a ye a tara ite kewo, i be i la responsibility taa noo la, ka a je ko nte la musoo la baluwo be nte le kaŋ, musoo la suuloo be nte le kaŋ. Wallahi, niŋ i ko musoo ye tuk, a ka ke le tuk. Haa. Bari Raamu ɲolu mu taramfaŋ buloolu le ti. Wo le ye a tinna, nte maŋ a loŋ, bari i ye a loŋ a be temboo meŋ to, a te wuluu la koteke. Raamu te wuluu la. Wo le ye a tinna bii, Gambia la lepitaanoolu doesn't care her. She don't care about her, the Gambia la lepitaanoolu. She care less. Bari a maŋ meŋ loŋ wo le mu ko, yawmin bi yawmin. N maŋ a duwaa a ye, n duŋ te a duwaa la n jawu ye puru saasaa ye boyi i kaŋ. Bari kiilaa ye meŋ fo wo le mu de. A ko i ye, "Khudh bi sihhatika li maridik." I la jaata kendeyaa, i si a muta i la saasaa ti de. Bari niŋ Raamu ko lepitaanoo tolu wolu tuk, wolu naa be loŋ na ko tooɲaa tooɲaa Gambia diŋolu ka meŋ fo, yaara fayi maŋ tara faniyaa fo kaŋ. Politiki daajikontaŋyaa le be jee, daajikoo be jee, malubaliyaa daajikoo le be jee, horomantaŋyaa daajikoo le be jee, nte Essa Jawla, nte duŋ na jee. Hani n niŋ i maarii be patii kiliŋ. Ye, Ala ko moolu ye, "La takhshaw billahi zahidu aymanukum." Ali kana i kali Ala la, ali la niidiyaa kaŋ. Raamu loota jaŋ, duniyaa bee teema, a ye i kali Kuraanoo la, a ye i kali Ala la. A ko, a ye 24 hours, a ye wo le dii a baadiŋolu la. Moo wo moo maŋ bo NPP, a ye a haraamu le. Kee forodiŋo si maa wo ɲaa baŋ? Wo le ye a tinna a la taroo UDP kono fo a bota jee, Essa Jawla buka diyaamu moo bee la kuwo la de. Because nte moo barakantaŋ kuwo, daajikontaŋ kuwo, a maŋ diyaa n ye. I keta moo wo moo le ti, hani i keta n baadiŋo le ti. Kaatuŋ Ala ko, "Laqad karramna bani Adama." Ŋa hadamadiŋo buuɲaa le. Woto wo buuɲaa hadamadiŋo ɲanta a maintain na le. I be i la buuɲaa maintain na ɲaadii le, wo le mu daajikoolu, i kumakaŋolu, i keeɲaalu. Bari niŋ i ye Raamu juubee, a daajikoo te a la, a keeɲaa te a la, a horomoo te a la, a diinoo daa te a fo la. Kaatu musoo meŋ ye diinoo soto, wo buka maa ko ɲiŋ ka maa ɲaa. Ɲiŋ buka i miira la alikiyaamoo faŋo nafa. A be ɲiŋ ye ko ɲiŋ duniyaa, a be tu kaŋ jaŋ ne. A ye a tara ko ite ka tara ɲiŋ duniyaa bayindi kaŋ, a be i bayindi la. I be duniyaa bayindi la, a be i bayindi la. Wallahi. I be naafuloo meŋ nooma ɲiŋ duniyaa kono, too meŋ nooma ɲiŋ duniyaa kono, i be a soto la daa wo daa, i be a ke la tapu saayaa fanaŋ ye i daba kuŋ kuŋ, a ko i ye ko ma fele baŋ, n fele. Bari hadamadiŋ kendoo le ka wo miira. Yoo, moo wo moo fanaŋ i ka i wuluuɲaa le juubee. Nte Essa Jawla, awuju billahi, a kuu le ti naa meŋ be a kinna n be n kali la. Ka n kali ka a fo ko niŋ ŋa tara nte baa furoo wuli naŋ dinkoo kono, niŋ n maŋ ɲiŋ ke, Ala kana a kuu laa n daa la. Wallahi. Bari moo meŋ ye a loŋ ko a sondomoo maŋ futa, a maŋ fahaamu, a maŋ karaŋ, niŋ i ye a cika, a maŋ soŋ ka dookuwo fanaŋ ke, a ka a be baluu la a daa la, maloo buka tara a la kuwo to. Kiilaa ye wo le fo. Kiilaa ka kumakaŋo meŋ fo sallallahu alayhi wa sallam, a ye raamu sahaabaalu niŋ moodu sahaabaalu ɲolu le describe jee. Wo le mu ko, iza lam tastati fasna ma shi'ta. Hadamadiŋo niŋ a maŋ maloo soto, a ka kuu wo kuu diyaata a ye, a si a ke, kuu wo kuu diyaata a ye, a si a fo, ate karoo le muta dinkendeyaa ti, aduŋ wo le be i bulu. Foroo si maa teŋ. Taalibe bee te danku la. Taalibe baalaa faalaa. Moo nene te i la history moyi la ko i ko ɲiŋ baamaa le ye a faamaa ke teŋ. Moo nene te i la history moyi la ko taalibe le felenta a ye ɲiŋ ne fo jaŋ teŋ. Moo te i la history moyi la ko taalibe baamaa fele a ye ɲiŋ ne ke jaŋ, walla taalibe faamaa fele a ye ɲiŋ ne fo a ko jaŋ jaŋ, a ko jaŋ jaŋ. Anduŋ taalibe kuluuta wo le kono. I ye a loŋ daajikoo, niŋ i kuluuta alifaalu bulu, alifaalu mennu ye daajikoo ke i faŋ na. Wallahi, billahi, tallahi, i taata duniyaa daa wo daa, i la alifaalu la reflectionoo ka funti i la daajikoolu kaŋ ne. Wo le ye a tinna ali ŋa n diŋolu kuluu. Politikoo maŋ ɲaŋ na moo ke la horomantaŋo ti. Politikoo maŋ ɲaŋ moo ke la diinantaŋo ti. Politikoo maŋ ɲaŋ na moo la daajikoo tiɲaa la. A ye i bula kuu la, i ye malibaliyaa, i ye malibaliyaa, fo i la malibaliyaa i ka a tili i la alifaalu fureolu la. Raamu ye wo le ke. Ite ka loo Gambia bee kono, ŋa n kali n baa la. Niŋ n maŋ ɲiŋ ke, ŋa taa n faa fureo ke teŋ. Niŋ n maŋ ɲiŋ ke, ŋa taa n baa fureo ke teŋ. Ite naata saayiŋ i ye wo kuwo le ke. Hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko daajikoo be a la, wo be i lamoyi la ite la. I'm sorry for NPP supporters. Nte la musoo si taa ɲiŋ Raamu la meeting dulaa baa, a ye naa yele n kooma. A ka munta le wo those days wolu kono. Hindu bintu Uzba. A niŋ a la jaahiliyaa bee. A niŋ a la kaafiriyaa bee. A niŋ a la tawunteyaa bee. Biriŋ luŋ meŋ na a dunta diinoo kono, i ye meŋ foloo fo a ye, i ko a ye ko misilime musoo buka jeenoo ke. I ko a ye jeenoo fanaŋ, kuu dantaŋ fo le jeenoo be wolu le kono. A ko i ye ko, a maŋ hani misilimeyaa fo de. A ko fo foro diŋo. Ate maŋ a miira ko foro musoo si taa jeenoo la. Foroyaa maŋ ke diinoo dammaŋ ti. Niŋ moo ye diinoo soto, i ka foroyaa le, bari i si ke noo ti diinantaŋo ti le, i ye foroyaa soto. Foroyaa be wasoo le kono. Foroyaa be faŋ na buuɲaa le kono. Ɲiŋ maŋ foroyaa soto, a maŋ buuɲaa soto, a maŋ horoma soto. A be moolu le kono mennu ye a loŋ ko, mennu ka i miira duniyaa la. Itolu ye a miira ko i ka duniyaa le soto. Baawo niŋ moolu be i lamoyi la, i be buloo kosi la, wo moolu faŋolu le, ate le fisiyaata wolu ti. Mennu ka buloo kosi Raamu ye, ate Raamu le fisiyaata i ti. Kaatu moo daaji kontaŋo, i ka taa sii, i ka wo lamoyi. I ka buloo kosi wo ye. Kuni i ye a la kumakaŋo moyi de. I maŋ a fo i ye ko n ko, i maŋ a fo i ye ko n ko. Ite le ye a moyi tuloo la bii, i ka naa i ko i ka wo le celebrate. Wo te balafaa ti. That shows n na society la character. A ka society ɲiŋ muummaa le yitandi i la. Ɲinnu ye a miira ko i mu feŋ ne ti, a ye a tara ko i ka munta le ko baytul ankabut. Taali n na jaloo la buŋ. Ite ye a miira i be muura le, niŋ i juwo bee be banta. I be laariŋ i la buŋ kono teema tandeŋ, i ka a miira ko saayiŋ kaŋ i suturata jaŋ moo, a ye a tara ko duniyaa bee ɲaa be i la. Ɲiŋ naa ko a la baariŋkewo bee moo kiliŋ. Hadamadiŋo fo i ye soŋ dookuwolu la. Banku dookuwo maŋ ke diyaamoo ti, banku dookuwo mu baaroo le ti. Wo le ye a tinna ko Ala faŋ kiilaa ye a fo sallallahu alaihi wasallam: Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, wala ila wujuhikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ala buka ali la ɲiiɲaa juubee. Ala buka ali la paree juubee. Ala ka meŋ juubee, ite maarii sondomoo kono, muŋ ne be jee, aniŋ i la baaroolu. Ɲiŋ Raamu sahaabaalu la baaroo bee, baara kuntaŋ, baara malibali baaroo doroŋ. Ɲiŋ, est-ce que ɲiŋ fo a ye diŋo niŋ faŋo soto le baŋ maa loŋ? Yaayi, ɲiŋ la diyaamu kawo, ɲiŋ nte ŋa a moyi, you know, Ala ye hadamadiŋyaa buuɲaa baake. But sometimes ɲiŋ naata hadamadiŋyaa jiibee, a ka lafi la ɲambalaŋ fee le. Fenteŋ, fo hadamadiŋ minnu faŋo jututa hadamadiŋyaa la. Wallahi. Ɲiŋ ye n kumakaŋo moyi, hani ye a tara a maŋ ke NPP diŋyaa ti, waranto UDP diŋyaa ti. Wallahi, ɲiŋ ite mu foroo le ti, ite mu hadamadiŋo le ti, i sonta ko Ala le ye ite daa. Wallahi billahi, pour que bula ɲiŋ moo sateeriŋ siifaalu nooma, a be koleyaa la baake. But, you know, a si ke dii. Hadamadiŋo i kuriyaata ɲaa wo ɲaa niŋ i ka moo kuruŋ le soto, minnu be faasaa la. I kuriyaata ɲaa wo ɲaa niŋ i ka moolu le soto i kooma minnu be faasaa la. So, wo le ye a saabu, you know, sometimes ɲiŋ na miira, you know, Ala ye hadamadiŋolu buuɲaa ɲaameŋ, a ye feŋ ke ɲaameŋ, hadamadiŋolu naata i faŋ jutu i faŋ na, ka i faŋ ke hadamadiŋolu ye joŋ ti. A ka wo ke n jaahali baake. You know, nte just ɲiŋ na ɲiŋ na diyaamu kaŋo moyi, ɲiŋ na a la fo brother le mu baŋ maa loŋ. Ɲiŋ ye diyaamu kaŋo moyi. N ka m malloo n faŋ fee baake, n ka a je le ko, fo nte be ɲiŋ ke noo la le baŋ? You know, i ye kuwo taa i ye a bee deŋ politikoo la, i ye malubaliyaa bee sika i ye a deŋ politikoo la. Wallahi. Ɲiŋ kuwo is very saleté. You know, a saleté baata le. Wallahi. Ɲiŋ i buka a fo noo is very dirty de. I ka a fo ne is very saleté. Ŋa a bee loŋ. Adamadiŋ moo jawoo maŋ soto, niŋ i be adamadiŋ jawoo ɲiniŋ na moo buloo muta, meŋ ye a loŋ ko ate kari ye miira kuŋo ne la, a buka i miira baa la, a buka i miira faa la, a buka i miira diŋ na. Niŋ ŋa ɲiŋ ke, n diŋolu be muŋ nafaa le soto la jee? Niŋ ŋa ɲiŋ ke, n baamaa be muŋ nafaa le soto la jee? Niŋ ŋa ɲiŋ ke, a be n siiɲoolu toora la le fo a be i dahandi la le? Moo meŋ buka wo miira, ɲiŋ moo jawoo te duniyaa kono. Rami and Modou Sabally, they are part of those people. Niŋ horomoo be ɲiŋ la, Talib be kafoo meŋ kono kunuŋ, i ye musu futuuriŋolu buutee i tee. I ye dindiŋolu buutee mennu ye a loŋ ko they have hope on you. I ye mistake foloo ke, i naata because moolu ye a je ko that was a mistake, because ntolu adamadiŋolu, no human being is above the mistake. Bari mistake wo ke kiliŋ, i ye a ke fula, sabanjaŋo mu tawunteeyaa le ti. Wo le ye a tinna Ala ko moo mennu ye a loŋ ko i kaafiriyaata, summa kafaru, summa tuubu, summa kafaru, summa ajdadul kufra. Wo koolaa i la kaafiriyaa le naata lafaa koteke. Ala ko, lam yakunu Allahu liyaghfira lahum. Ala te mansa ti meŋ ye a loŋ ko a be junuboo kafari la wo moolu ye. Ɲinnu be wo moolu le kono. Ɲinnu taa mu tawunteeyaa le ti. Ɲinnu taa mu fuurinteeyaa le ti. Moo barakanteŋo ka a muta ate barakata le kaatu a ka kumoo meŋ fo. Bari i be muŋ kuma le fo kaŋ, moolu ka i lamoyi meŋ na, i be baluu la meŋ na. I si baluu noo i daa la, ahaŋ. Niŋ i ka tooɲaa fo, i la tooɲaa fo diyaata moolu ye, i ka feŋolu dii i la. I si baluu noo i daa la. Bari kana baluu i daa la faniyaa la, kana baluu i daa la haraamu kuma foo la, kana baluu i daa la ko nte daa newo ne wuleta, n haaɲita faniyaa foo la, n haaɲita moolu ka i lamoyi n na faniyaa la, ite ka a miira ko wo le mu diŋ kendeyaa ti. Diŋ fuuriŋ maŋ tambi ɲinnu fuloo la de. Kaatu niŋ i ye a moyi diŋ kendoo, do they even have time to pray for their parents? Kaatu diŋ kendeyaa describe ta meŋ na, fo ɲinnu be wo le ke kaŋ baŋ? Ite baa te baluuriŋ, i faa te baluuriŋ. Niŋ i maŋ sadaa bo noo i baa ye, hani niŋ a tara i ka sadaa bo i baa ye, sadaa bo i baa ye taroo la. I ka sadaa bo i faa ye, sadaa bo i faa ye taroo la. Kiilaa ye ɲiŋ ne describe a ko, iza mata al abdu qata'a amalu kullu illa thalatha. Niŋ adamadiŋo faata, a la baaroo bee kuntuta fo baara saboo. Wo baara saboolu, a be wolu kono, al waladu salih alladhi yad'u bihi. Diŋ kendoo meŋ ye a loŋ ko i ka duwaa ke i la perensoolu ye. I be kuu kendoo ke i la perensoolu kooma. Kaatu perensoolu la pension mu ite le ti alikiyaama. I be kuwo meŋ na jee, i la baaroo bee le kuntuta. I maŋ suula i la naafulu la, i maŋ suula i la daraja la, i maŋ suula i la feŋ na. Bari i la baaroo i suulata wo le la, kaatu baara kende wo baara kende i ye a ke, a ka futa i ma le. Kumakaŋ kende wo kumakaŋ kende i ye a fo, a neemoo ka futa i ma le. I ye sadaa kende wo sadaa kende bo i taroo kono, i ye feŋ wo feŋ dii, a bota i taroo le bala, a maŋ soto wuliyaa kono, a maŋ soto naafikiyaa kono, a maŋ soto jeenoo kono, niŋ i ye a ke doroŋ, i ka a je ko a neemoo ka futa i ma. Bari ite be meŋ fo la faniyaa, i be meŋ ke la faniyaa, i te dookuu ke la naafikiyaa, niŋ i ye a soto, i ye a soto naafikiyaa le kono. Niŋ i ye a duŋ, i ye a duŋ naafikiyaa le kono. Niŋ i ye a domo, i ye a domo naafikiyaa le kono. Niŋ i ye a nii, i ye a nii naafikiyaa feŋo le la. Ite la baluwo i la perensoolu kooma, nafaa le be a la? Wo le ye a tinna ali ŋa n diŋolu kuluu, diŋo maŋ ke duniyaa dammaŋ ti. Ite niŋ Modou Sabally mennu ye a loŋ ko ali be Talib feeɲoo kaŋ. Sorry to say, bari Talib baa maŋ tara a faa la futuu buŋ na. Bari ali la keeɲaalu to, ali la keeɲaalu to, because adamadiŋo na ko, Ala ko n ye ko a be moolu le jani la, a ye kuwolu fo moolu ye, a ko niŋ meŋ maŋ sali, niŋ meŋ faata jalambatoo kono, niŋ meŋ keta i faata ɲiŋ kono, ɲiŋ kuu kaari, ɲiŋ kuu kaari, ɲiŋ kuu kaari, i faata a kono, ite la joo mu jahannama le. Ala ye wo le fo. A naata feŋolu describe, niŋ meŋ ye ɲiŋ ke, i ye ɲiŋ saloo ke, i ye suŋ ke, i ye faniyaa foo ke, i maŋ naafikiyaa ke, i ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke, niŋ i faata wo kono i be duŋ na arajanna. Saayiŋ niŋ ŋa meŋ je ɲiŋ sila fuloolu kaŋ, m be a fo la ko ite mu jahannaba diŋo le ti, walla i mu arajanna diŋo le ti, wo tuta Ala la kiitoo le bulu. Bari ntolu la jeeroo to, Ram Sabally, Modou Sabally, Talib baa le futuuta ali baa ti. Talib baa le ye a kata ali baa ti, biriŋ tumoo meŋ na ko Talib baamaa niŋ a faamaa maŋ diŋo tu Gambia bulu, diŋo meŋ ye a loŋ ko i be ke la liability ti Gambia diŋolu kaŋ. Gambia, Talib baa niŋ a faa, i maŋ diŋo naatindi Gambia kono, diŋo meŋ ye a loŋ ko a be ke la lanseetoo ti Gambia diŋolu teema, a be Gambia diŋolu ke dundi ɲoo la. Taalibe baa niŋ a faa maŋ diŋ wuluu, diŋo meŋ ye a loŋ ko a be depend la taxpayersolu la kodoo le kaŋ, a be naafikiyaa ke la taxpayersolu niŋ mansa le teema, a be faniyaa fo la taxpayersolu niŋ mansa le teema, puru Taalibe, puru i diŋo ye baluu. I maŋ wo diŋ siifaa wuluundi ɲiŋ duniyaa kono. Woto Taalibe baa niŋ a faa ye meŋ kata, Modi Sabally baa niŋ i faa ye maŋ wo kata de. I ye a je, ali baa niŋ ali faalu ye diŋolu mennu bulu, i la tooroo le warata ɲiŋ duniyaa kono diina, i la katoo ti. Atelu la haajoo ti, atelu baa niŋ a faalu ye ali wuluu. Ali ye muŋ ne ke Gambiya ye? Fo ka Gambiya diŋolu toora, ka Gambiya diŋolu niyo kuyandi, atelu ye wo le mu i la dinkendeyaa ti. Fo Ibuliisa maŋ ke kuu kuruŋ kelaa ti baŋ? Firawuna laanatullahi a maŋ ke kuu kuruŋ kelaa ti baŋ? Bari fo moo a maŋ daraja baŋ? A darajata le. Namuruuju bunu Kaniyani, a darajata le. Bari fo le ye ke dinkendoo ti? Atelu ye a maa dinkendeyaa mu darajoo le ti. Hani, dinkendeyaa mu kuu kendoo le ti. Niŋ i ye a moyi dinkendoo baruu taroo la, i ye a fo Daawuda kaari de, a be moo la feŋ suuɲaa. Kaari de, a maŋ naafikiyaa ke jaŋ. Kaari de, a be baluu kaŋ taroo la. Ɲiŋ ne mu dinkendeyaa ti. Dinkendeyaa maŋ ke nte ŋa etaasoo le loo. Nte ŋa i ye etaasoo loo muŋ kodi le la? I faŋ ɲininkaa. Niŋ ite ka faniyaa le fo i ye etaasoo loo, i la dinkendeyaa le. Wo mu denkuriyaa le ti. Kaatu Ala ye i fatandi wo faniyaa ma le. Ite ka jeenoo le ke i ye etaasoo loo. Ite ye a miira ko ite baa la futuwo le mutata wo ti baŋ? I baa la futuwo maŋ muta. Kaatu Ala ko moolu ye ne ko, wala taqrabu zina, innahu kana fahisha wa sa'a sabila. Ali kana sutiyaa jeenoo la, soko niŋ ali si a ke. So, niŋ ite ye jeenoo ke, i ye buŋ jaŋo loo, i ye i baa maadundi a kono, i baa la futuwo maŋ muta waaye. I maŋ i baa la duwaa soto. Woto niŋ i keta naafikoo ti puru ka baluu, i keta naafikoo ti puru ka daraja, i baa la futuwo maŋ muta. Kaatu ɲinnu mu feŋ ne ti a haraamuta le. Bari bii atelu ye ali baa la futuwo bee sindi, kaatu moolu le ka bula Modi Sabally nooma. Hani, Ibuliisa moolu le be a nooma. A maŋ Ibuliisa ke moo kende ti, a maŋ a ke daafeŋ kende ti. Kaŋ wulu kese diŋ ne ti ite. Ite maŋ i fo kumoo loŋ, ite te wuliyaa bula. Ite ye muŋ ne loŋ KMC la kuwo to, ite bata West Coast? Ite ye i daa soro ne i neŋ fula moo. Ite be wuliyaa fo la doroŋ, ite ye miŋ bee dundi ɲoo kono, ite te wo fo la, wulu kesoo. Ite maŋ i fo kumoo loŋ, alitelu ye a miira ali be duniyaa be baŋ na teŋ. Atelu buka i miira ali la kaburoo suuta foloo, aniŋ hadamadiŋo ye kumakaŋ foloo miŋ fo, aniŋ i labanta ke la ɲaamiŋ. Niŋ ite ka malu, ite maŋ ɲaŋ na audio faŋo bula la. Ite ye kuma siifaalu miŋ fo, ite Ramu Sabally, fo i ɲinata wo la le baŋ? Ite Ramu ye kuma siifaalu minnu bee fo. Bii i ye naa muru, i ye a loŋ i lafita nuŋ wo le la puru ka KMC taa ka moolu dundi ɲoo kono jee. Ala maŋ naa kiitiyo taamandi, Ala naa a la tooɲaa taamandi KMC. Ite te wuliyaa bula la. Yow loo xam si KMC? Mun a fen. Yow am na leneen li nga war a def lu dul lii. Yow li nga waxoon sa first wax ak sa second wax. Man de lii jomb naa ko, lii jomb naa ko, lii rus, lii gàcce la. Billahi wallahi tallahi. Yow kàddu yi nga wax yépp. N be n faa kuroo wuli la dinkoo kono. Ŋa ke teŋ. Niŋ n na baadiŋ wo baadiŋ taata NPP. Muna ali i miira ko ali be faa la le. Ali i miira ko ali be faa la le. Wallahi billahi luŋ be sii la, fo i ye i ɲininkaa ɲiŋ na i la kaburoo kono. Ite buka wo miira baŋ? Ite naata puru ka UDP kuŋolu takindi ɲoo la, Ala maŋ naa soŋ wo la. A ko ite ye muru i bota daameŋ. I ka naa loo i ka ɲiŋ kuma siifaa fo, ite ye muŋ ne loŋ KMC? Bakary Badji, KMC ŋa a buutee le fo buuteeroo danta daameŋ. Wo le be ali dimiŋ na. Ali be faa la le dak, ali niŋ ali la président Adama Barrow. Bari ali be Bensouda je la. Bensouda te ɲiŋ faŋo jaabi la faŋ. Ko wo baa ye a kuluu le, a faa ye a kuluu. Wo fuuriŋo la, alitolu la ɲiŋ lambee fuuriŋo la, Ala maŋ moolu tahandi. Esa, hani a maŋ ke wo faŋo ti, Ramu le ye kali jaŋ a ko, a ɲanta UDP bula la fo a ye faa. A ɲanta Ousainou Darboe bula la fo a ye faa. Ali i ɲanta ka Ramu ɲininkaa wo la baŋ, fo a faata naŋ ne, a naata wuluu, a maŋ baluu naŋ kotenke baŋ, fo ɲaadii lemu? Waaye, ɲinnu te ke noo la foroo ti, ɲinnu te ke noo la, ɲinnu, you know, ɲinnu la i faŋ kumandoo foroyaa, you know, i be foroo la neŋ kaŋ, ɲinnu te ke noo la foroo ti, you know, ɲinnu si ke noo foroo ti baŋ? Atelu ka ali te baluu la, fo niŋ ali keta faniyaa foolaalu ti. Ite niŋ i baariŋ kewo, ali wulindimmaa be jaŋ, remote control, one place to another, kaatu ali maŋ believe ali faŋ na. Ali maŋ laa Ala la, ali ka Ala meŋ fo ali daa kono. Atelu ye a miira ko neŋ wulewo, wo le mu duniyaa ti. Bari ali ɲinata Ala ko, yawma yakhtimu ala afwahihim وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Luŋ meŋ na m be ali daalu muta la ŋa i siti taki. M be ali suufoolu siti la taki. Ali siŋolu niŋ ali buloolu, wolu le be ali seedeyaa la feŋolu la, ali be meŋ baara kaŋ. Raamu, ali buka i miira wo luŋ na. Ala ko nabiyomoolu, يا أيها الرسل. Atelu nabiyomoolu, كلوا من الطيبات. Ali feŋolu domo mennu be seneyaariŋ. واعملوا صالحا, ali ye baala kendoolu. Ala ko nabiyomoolu, ali baluu taroo la. Atelu ko ali te baluu la ali taroo la. Ali be feŋ wo feŋ ke la fo ali ye a soto tappaleeyaa le kono. Ali be feŋ feŋ ke la fo ali ye taa faniyaa le fo. Ali be feŋ feŋ ke la fo ali ye taa naafikiyaa ke, ka diyaamu tilimbaloolu fo. Puru atelu be diyaamu kaŋ mennu toolaayaa la, wolu ye kontaani. Wo le ye a tinna nte hani ali be UDP ɲaa wo ɲaa, I don't talk about you people. Because ŋa ali loŋ mu moo siifaa le mu ali ti. Aduŋ Ala, adamadiŋo feŋ fula, a mu adamadiŋo la maasiiboolu ti. Wo le mu daa, konoo. Anduŋ ɲiŋ fuloo le ye atelu control. Ali konoo le ka ali bula diyaamu la ali daa la. Ali daa ka meŋ funtindi, a buka ke naa ke tooɲaa ti. Wo te maasiiboolu ti baŋ, maloo le te wo ti baŋ? Alitelu ye a miira ko, m maŋ ali baamaa fo, because meŋ taata through ali baamaa la history la, I don't want to, n te diyaamu la wo la, because moo meŋ taata alikiyaama, Ala ye a soŋ neema niŋ kafaroo la. Bari niŋ i taata ali la history la, taalibeeyaa ye atelu daŋ baake le de. Wallahi, taalibeeyaa ye ali daŋ ne. Taalibe baamandiŋ wuluu meŋ be naa be Gambia diŋolu toorandi la. Taalibe baamandiŋ wuluu meŋ be naa be bula la siyo bee la. Taalibe baamandiŋ wuluu meŋ ye a loŋ ko a be naa be siidoolu dooyandi la, a be moo dooyandi la mu meŋ ti. Biriŋ Ala ko لقد كرمنا بني آدم. Ala ko ŋa adamadiŋo buuɲaa le. Ala maŋ a fo لقد كرمنا Mandinka. لقد كرمنا Sarakulle. لقد كرمنا Fula. لقد كرمنا Joola. Ala maŋ wo fo de. Ala ko لقد كرمنا بني آدم. Wo bani Adama, wolu le mu jomaalu ti? Wolu le mu Suruwa, Fula, Joola, Sarahulle. These are our own invented names. But the languages are created by God. And the gods understood each and every language in this world because ate Ala le ye a dadaa. So i kana i ka a fo moo le, i maŋ Mandinkoo moyi, i maŋ Suruwaa moyi, Naaroo. Wo Naaroolu, ite la baroo mansa kundaa be wolu le sadaa daani kaŋ suutoo niŋ tiloo. Gibson, Gibson, bii fana i niŋ mine naata? Gaay, bii fana i niŋ mine naata? Yaaye, moolu ka buloo kosi Raamu ye, nte ŋa Raamu la faŋo fisiyandi wo le ti. Haa, a fanaŋ keta joŋ ti ɲaa wo ɲaa niŋ ɲaama. Wallahi, a fanaŋ fisiyaata wolu fanaŋ ti le. You know? Bari ite, niŋ ite ye a loŋ ko, ite la hadamadiŋyaa be bala le, i la hakkiloo be bala le. Ite ye Raamu moyi dulaa doo le to, a ye kuma jamaa le fo jee de. A ye Kuraanoolu bee le kali wo to, ka a fo ko ate bo la wo dulaa to. Niŋ wo naata saŋo ite ye a. Niŋ wo ye kumakaŋo muŋ fo, ite ko haa, ite la UDP konnanteyaa le ye a tinna ite be buloo kosi kaŋ wo. M baadiŋ, i ka i faŋ ne neene, wo maŋ palaasi soto, a maŋ dulaa soto. Wo daameŋ to diyaata a ka taa wo le to. Hadamadiŋo duŋ daameŋ to diyaata a ka taa wo le to, waranto daa, you know, palaasi te a bulu. Wo hadamadiŋ siifaa i ɲanta le hakkiloo tu la wo to. Ka a support faŋ, ka a ŋaaɲandi a faŋ to, a maŋ beteyaa, because a si malundi noo anytime, you know. Kana moo faasaa muŋ ye a loŋ ko a mu joŋ ne ti. Joŋ niŋ i ye a faasaa, siniŋ saama a be i tu la maloo kono le de. Woto ali ali hakkiloo tu ɲiŋ joŋ siifaa to ka i faasaa. Ɲinnu nte buka ɲinnu blame. Wallahi. N ko, foroo, a te ke noo la ko joŋ, joŋ te ke noo la ko foroo. A meeta ɲaa wo ɲaa niŋ i be daajikoolu yitandi la. Haa. Niŋ foroo lemu, a meeta ɲaa wo ɲaa niŋ a be a daajikoolu yitandi la, you know, wo dulaa to le ka a yitandi ko, no, nte ke noo la joŋ ti. Haa, joŋ ali ka maaɲaa muŋ ke, nte te wo ke noo la. Niŋ joŋ lemu, a ye foroyaa je. Foroolu be muŋ taki kaŋ, a be a fo la le, he, tooɲaa, tooɲaa, foroyaa maŋ diyaa. Yaara faŋ foroolu ka bataa teŋ ne, waranto yaara faŋ foroolu ka wakili teŋ ne. I be a je la a ye suluu fuu jusu la. A ko foroolu le ko, nte te ali la ɲiŋ dookuwo noo la. You know? Nte te ali la ɲiŋ dookuwo noo la. Yaara faŋ atelu be muɲa kaŋ ali ye teŋ ne. Nte ka taa le. So, a jiibee, hani mansakundaa kono, a jiibee, moo siifaa bee le ka tara wo mansakundaa kono, i ye moo siifaa bee loŋ. I ka a yitandi ko ɲiŋ, i ka a fo mansakundaa ye ne ɲiŋ, N ye kodoo dii ɲiŋ na rek, i be a saŋ na le, foroo le mu, waranto joŋ ne mu. Haa. I be a fo la a ye ne ko ɲiŋ joŋ ne mu. Haa. Ɲiŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mu foroo le ti, i be a fo la mansakundaa ɲiŋ mu foroo ti de. Haa, ɲiŋ be ɲiŋ kumakaŋo muŋ fo kaŋ, a laata a la le. A sonta a la kumakaŋo la le. Kuu te ɲiŋ jiijaa noo la. Ɲiŋ hani muŋ kodi le dii ɲiŋ na, a te jiijaa noo la. Wo le ye a saabu bii moo jamaa be UDP, i maŋ i sawundi noo, because wolu laata i la foroyaa le la. Haa. Wolu laata i la foroyaa le la, moo te wolu jiijandi noo la. Bari joŋ ɲiŋ i maŋ laa i faŋ na. I ye a loŋ ko i la baluwo be moolu le bulu, waranto wo mansakundaa le bulu. Wo hani ye a tara banku diŋolu le be faa kaŋ wo mansakundaa koto, i ɲene te bo noo la wo mansakundaa kaŋ puru ka a faasaa, because i ka a je le ko ɲiŋ bota a kaŋ, n te baluwo soto la, n te baluu noo la, n te n faŋ balundi noo la, n maŋ laa n faŋ na. Because hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ka a fo ko i buka, a loŋ i ye kaŋ je. Kansalibaliyaa, kansalibaliyaa malibaliyaa le ti. Hadamadiŋo meŋ kaŋo buka sali, moo malibali baa. Haa, moo malibali baa. First, Sidi Njai le maŋ loo Gambia muumee bee teema, Gambia bee la soŋ kaŋ, Sidi Njai balanta a la. Gambia bee muŋ decide, Sidi Njai balanta a la. Fo a ye a tinandi n ko Gambia la president, nte ke nene maŋ a moyi de. Haa, a folota, nte la moyiroo a folota Gambia le. Gambia la president a ye taa kalindi wandi bankoo kaŋ. Wo koolaa a ye naa kalindi a la bankoo kaŋ, kalindi fula, nte nene maŋ a moyi, nene maŋ a je de, n maŋ a fo a maŋ soto de. A sababoo funtita jumaa le la? Sidi Njai. Bii, niŋ wo ka loo ka diyaamu Gambia diŋolu ɲaato, a loŋ wo malibaliyaa le ti de. Haa, wo malibaliyaa le ti de. Seeku Mbaalo, foroo to. Fo i maŋ a fo Seeku Mbaalo ko Adama Barrow mu joŋ ti, ate te kartoo fayi la Adama Barrow ye, a te bula la Adama Barrow nooma, a duwaata support la. Seeku Mbaalo. A ko Adama Barrow mu joŋ ne ti. Bii, niŋ i ye wo fanaŋ moyi diyaamu la, niŋ a tara nuŋ hadamadiŋ foroyaa be keeriŋ, walla foroyaa be Seeku Mbaalo karoo la. Fo Seeku Mbaalo be keɲaa meŋ na bii, fo a ɲanta wo ke la le baŋ, niŋ a tara maloo be hani a Seeku Mbaalo la. Niŋ a tara nuŋ a la kumakaŋ a ka i miira le wo la. Fo bii Seeku Mbaalo fanaŋ ɲanta, bii a be keɲaa meŋ na, fo a ɲanta wo ke la le. Modi Sabally ka kumakaŋ meŋ fo bii, niŋ a tara nuŋ a ye i miira a la kunuŋ kumakaŋ la, walla a la kunuŋ kumakaŋ be Facebook olu to, a ka i lamoyi. Bii a be keɲaa meŋ ke kaŋ, fo Modi Sabally niŋ a tara horomoo be keeriŋ, walla horomoo be ate la karoo la, fo a ɲanta le ko, a ɲanta wo maaɲaa, fo a ɲanta wo ke la baŋ. Gambia bii, foroyaa tiɲaa baalu le be keeriŋ jee de. Haa, foroyaa tiɲaa baalu le be keeriŋ jee. Nte maŋ a loŋ muŋ ne mu a daliiloo ti. Fo ka sombaliyaa, katabaliyaa le baŋ. Baawo hadamadiŋo i karanta ɲaa wo ɲaa, walla hadamadiŋo i kata ɲaa wo ɲaa, i ɲanta i doo la le. I ye i doo, i be i doo la ɲaa wo ɲaa, i ye kodoo ɲini, ate le kummaayaata diina. Ite ko ite be kodoo ɲini na, ite maŋ ke mansa ti, walla ite maŋ bula mansakundaa kono, walla ko ite te feŋ soto noo la i faŋ ye, i te a kata noo la i faŋ ye, i la feeroo kono. Business loŋ baŋ, dookuu loŋ baŋ. I te a ke noo la fo niŋ a tara ite bula politikoo kono, ite be baluu la wo le kono. Diyaa kuyaa fo i si faniyaa fo, walla fo i si malibaliyaa. Yaa, nte tooɲaa tooɲaa, Modi Sabally ate taa ye n surprise ndi baake le. Bari ate taata le fo a ye Gambia diŋolu landi a faŋ na ko ate mu tooɲaa moo le ti, kuwo muŋ tambita, wo tambita le, wo keta mistake le ti, comme Yaya Jammeh la tilimbaliyaa kamma la. You know, so ate taa ye nte surprise ndi le. Bari Ramo kay, kabiriŋ nte ŋa Modi Sabally je a taata, nte Ramo taa maŋ n surprise ndi. Ŋa a loŋ ne ko ate bi taa le. Because i ye a loŋ, hadamadiŋo fanaŋ, i ka moo daajikoo le jiibee ka a yitandi ko ɲiŋ mu foroo le ti. Ɲiŋ hani a tara a baadiŋolu bee le taata, ate be tu la a be daameŋ, foroo le mu a ti, a ye kumakaŋolu fo. You know, bari hadamadiŋo i mankutoo mu muŋ ti, i be ke noo la wo doroŋ ne ti. Haa. Ɲiŋ i ka foroolu neŋ baake. Joŋolu ka i faŋ yitandi ko i mu foroo le ti? Joŋ niŋ joŋ? I ka i faŋ yitandi ko itelu mu foroo le ti. Next minute i ka naa joŋyaa maaɲaa ke. Komi a ka mutara ko misilime naafikoo be ɲaamiŋ. A ka a faŋ yitandi le ko misilimoo le mu a ti. Waati misilime naafikoo le mu a ti. A be ka baara, misilimoolu ka a ke ɲaamiŋ. You know, a be duuma ka misilimeyaa fayindi ɲoo kaŋ. So ɲinnu fanaŋ be wo le ɲaama. I ka i faŋ ke foroo ti le, waati i maŋ ke foroo ti, joŋ le mu i ti, I ka naa i ka i faŋ yitandi ko itelu mu foroo le ti. Next minute, you know, kuu labaŋo, ite faŋ ke joŋo ti. I ka i faŋ yitandi ko ntelu mu joŋo le ti, n ka n faŋ ne yitandi doroŋ. Wallahi. Ɲiŋ ne moo ye diyaamu la, a ka muluŋ ko n baadiŋmaalu le ka diyaamu. A ka muluŋ ko n niŋ i wuluuta yele kiliŋ ne. A ka n malu le, a kuwo ka n malu baake. Ɲiŋ ne ɲiŋ diyaamu kaŋo moyi society kono. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali kontoŋ, n be moo bee kontoŋ na. I ye a loŋ, daajikoo kuruŋ wo kuruŋ, hadamadiŋo niŋ i buka malu doroŋ, ite si daajikoo bee soto noo le, meŋ ye a loŋ ka a fo ko daajikoo kuruŋ noŋ. Malulaa wo buka a ke noo de. Haa, bari malubaloo, daajikoo wo daajikoo niŋ a jawuyaata, niŋ ite ye a loŋ, niŋ ite ye a loŋ a si a ke noo. Haa, aduŋ niŋ a ye a ke fanaŋ a kana i tereŋ. Haa, bawo hadamadiŋo, niŋ moolu taata i ye i la kumakaŋo moyi. Wo to ite naata kumoo yelemandi, i ye a ke kuma, i naata kumoo yelemandi, i ye a ke ɲaa doo, wo mu malubaliyaa le ti. Wo le mu Ram Sabally Modi Sabally ti. Bawo ŋa i la kumakaŋ foloo moyi le. I ye kumakaŋ meŋ fo bii, aniŋ i be meŋ fo kaŋ, wo mu malubaliyaa le ti. Bawo niŋ i ye i faŋ ke wuloo ti, ite le ye a fo kunuŋ bii n duŋ, bii i be a fo kaŋ n daŋ. So, i ye a loŋ malubaliyaa ti, moo malulaa buka wo ke noo. Yoo, Ramu, ate maŋ la kuma fo la, ate maŋ la kuu ke la. Bawo moo meŋ ye a loŋ ko a ye i kali a baa la, a ye i kali a faa la, m be wo video fele moolu bulu. A kumakaŋo be moolu bulu. Moo meŋ ye a faa kuloo wuri dinkoo kono, a ye a baa kuloo wuri dinkoo kono, wo maŋ la jomaa la ma kuma koteke. A be kumoo meŋ fo la, ite maarii, moo meŋ maŋ maluu a baa la, a maŋ maluu a faa la. Bawo nte ke nte a fo la de. Nte, n dunta kuu kono ɲaa wo ɲaa, nte n kali la n baa la, nte n kali la n faa la. A maŋ jari nte wo la. Bari baa duniyaa jarita ate wo la le. Ka i kali a baa la, ka a baa kuloo wuri dinkoo kono, ka a faa kuloo wuri dinkoo kono. Ram Sabally, duniyaa jarita ate wo la. Malubaliyaa le tambita wo la, moo ye i wuluu. Haa? Ali faamoo ye ite wuluu. Ite maŋ wo respect. Ite be jomaa respect la koteke? Haa. Ali faamoo ye ite wuluu, ite maŋ wo respect. Ite be jomaa respect la koteke? Ali faa baa wo, baa niŋ faa. Diŋo la sababu foloo ka bo Ala bala, baa niŋ faa le. Ite maŋ wolu buuɲaa, ite be jomaa buuɲaa koteke? Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Niŋ i ko i te a kata la, ite Jimmy le ye a kata, walla ite ye tara i ye a kata, i faŋo duŋ ye finti. Fo i si malubaliyaa. Modi Sabally, i naata ntelu yaa le. Biriŋ ali be UDP, i niŋ i la sister. Because i la sister, ntelu maŋ taa a nooma, a faŋo le naata. A ka a naata a baarinkewolu le nooma, i ye a loŋ UDP maŋ taa Ram Sabally nooma. Biriŋ faliŋo keta ali podita naŋ ali naata UDP. Bawo naafulu ɲininnaa le mu ali ti. Ali ka ali te baara la, baluu la ali taroo la. Ali podita, ali naata UDP. Ali taata. Ali kotoo maa meŋ ye a loŋ ko injustice laata a kaŋ, ali baarinkewo. A barakanta maamaa bondi naŋ a faŋ kaŋ, i ka a ye ne ko i te dookuwo ke la Gambia kono, Mansakunda, bari i maŋ a fo a ye i te dookuwo ke la Gambia kono. A barakanta maa fuurinte maa daa kuma baa fo koo la. Wo le ye a ke naŋ ko, Ala buka diyaamu kenseŋ. Niŋ i ye a je Ala ko, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu man ittaqa." Fanfoolaa baa, Ala ko ɲe le ko ali kana ali faŋ jayi, ate Ala ye a loŋ jomaa le silanta, jomaa le barakata, jomaa le be kuu kende kewo la. Fanfoolaa baa niŋ i ye a je daa wo daa barakantaŋ baa. Fanfoolaa baa niŋ i ye a je daa wo daa faniyaa foolaa baa. Fanfoolaa baa niŋ i ye a je daa wo daa a te kututee la, aduŋ a maŋ kututee a faŋ ye. Modi Sabally be wo moolu le kono. A siita daa wo daa a si a faŋ fo jee. Bari i ka a ye ne ko i te dookuwo ke la Mansakunda, i maŋ a fo a ye ko i te dookuwo ke la Gambia kono. A maŋ baluu noo a faŋ ye. A jondiŋ joŋ maa, a ye a la foonoo foonoo, a taata a ye a domo. A ka a kana ɲaatiliŋ foro diŋo ne la, meŋ ka munta ko Taalibe. Bari i si moo le kelendi noo, i niŋ meŋ wuluu ɲaa mu kiliŋ ti. I si moo le kelendi noo, meŋ ye a loŋ ko i niŋ meŋ na alifaalu la katu kuwo mu kiliŋ. Bari moo meŋ na alifaalu la katoo ye i la katoo daŋ. Moo meŋ na alifaalu baluuta i taroo le la. Moo meŋ na alifaalu ye diŋo kuluu misilimeyaa daajikoo siloo le kaŋ, moo kendeyaa daajikoo siloo le. Ite wo si kele noo? I niŋ wo si kele noo baŋ? Nte maŋ Taalibe loŋ bii, n maŋ Taalibe loŋ saama. Bari kendeyaa ŋa wo le je a bala. And not because of n niŋ a be political party kiliŋ ne. No. Ali be ɲiŋ Taalibe meŋ kele kaŋ, ɲiŋ ne fisiyaata ali ti. Anduŋ niŋ ali maŋ i ke, hani alikiyaama, niŋ daajikoo meŋ be ali la, niŋ ali niŋ ɲiŋ daajikoo faata, hani alikiyaama Taalibe le be ali daŋ na jee. Kaatu a te a fo la moo ma, a te moo kajafi la. Taalibe nene maŋ President Barrow kajafi. Taalibe nene maŋ duŋ alifaa la ka a fo ko n niŋ a te political kiliŋ. Niŋ a be diyaamu la, a ka diyaamu niŋ horomoo le kaŋ komiŋ Ala ye meŋ fo kiilaa ye. Qulu linnasi qawlan hasana. Kuma kendoo fo moolu ma. Bari atelu niŋ ali loota daa wo daa ali be fuuri la ali faŋ ye. Niŋ i ye a je ko Ala ko moolu ye, "Wakhfid bi sawtika." Ali ali kaŋo jindi, ali ke famma jiilaalu ti. Inna ankara al aswat la sawtul hamir. Moo meŋ ye a loŋ ko a ka tu la a kaŋo wulindi la santo, a be diyaamu la. A ka diyaamu le ko faloo be ɲaameŋ, faloo kaŋo be ɲaameŋ. Ram Sabally, ite be wo ɲaa la, i be loo la daa wo daa, i be wuuri la i faŋ ɲe, i be kuma kuntaŋo le fo la i faŋ ɲe. Niŋ meŋ sutiyaata i la tombi, i daafaŋo be suŋ kaŋ kaŋ. I be tara la i faŋ ɲe. Ite baloo be ɲaameŋ. Nte maŋ a loŋ ite fanaŋ be futuuriŋ kee siifaa jumaa le. Fo i ye diŋo faŋo soto, fo i maŋ diŋo soto. But I'm very, niŋ i ye diŋo soto, I'm sorry for your children. Wallahi billahi. Bari biriŋ NPP naata, NPP la politikoo, biriŋ NPP party loota, a ye horomantaŋyaa le foloo introduce society kono. Biriŋ tumoo meŋ na ko i ka dindiŋolu, i ka podiumoo dii i la national too kono, Gambia taxpayers fund, taxpayer fund too kono, meŋ ye a loŋ ko that tour was funded by the taxpayers. Biriŋ i ka fenkoo dii wolu la, kodoo dii wolu la, ka speaker dii i la, ka naa loo ka alifaalu neni bankoo kaŋ. NPP ye horomantaŋyaa politikoo introduce n na bankoo kaŋ, malubaliyaa politikoo itelu le ye a introduce ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna Gambia moo horomantaŋo bee ka bori jee le. Burama, ite si diyaamu Gambia ye. Gambiyanoo meŋ ye a loŋ ko ite fisiyaata, wolu le ka i lamoyi ite fanaŋ. Mennu be i buloo kosi ka i dulaa to, ite le fisiyaata wo. Nte diŋo, n na musoo si i lamoyi ite Ramu Sabally la. Nte ŋa wo loŋ. Ite la miitiŋ dulaa ka buloo kosi wo to, wo luŋ na a be a la paanoolu ko la. Wo faŋo mu reasonoo le ti ka musoo bula. Because musoo ɲanta daajikoo kendoo meŋ ye a loŋ ko a si a nafaa, a ye a diŋolu nafaa, a ye society nafaa. Musoo ɲanta tara la wo kuwo le to. Bari musoo meŋ ye a loŋ ko ite ka taa i be buloo kosi la moo le, i be tantaŋ kosi la, i be doŋ ne moo meŋ ye a loŋ ko horoma te i la. I be i diŋolu, i ka muŋ ne ɲitandi i diŋolu la? Niŋ i ye i diŋo je wo horomantaŋyaa ke kaŋ, i be a stop la, i te a stop la. I ye i diŋo je wo malubaliyaa ke kaŋ, i be a stop la, i te a stop la. So, laamuɲolu maŋ horoma soto. Kiilaa ye kumakaŋo meŋ fo, a ka ɲiŋ ne describe, idha lam tastahi fasna' ma shi'ta. Niŋ hadamadiŋo maŋ malu, a maŋ horomoo soto, malu te a la kuwo kono, horoma te a la kuwo kono, fa'alu, a ka kuu le ke meŋ diyaata a ye. A ka kuma le fo meŋ diyaata a ye. Wo le ye a tinna Ramu Sabally loota a ka a baa fuure wuuri, a ye a faa fuure wuuri. Kadi Sabally a ko, a Kadi Sabally ate le ye a fo de, nte maŋ a fo. A faamaa, a baamaa meŋ be kaburoo kono, a ka a yita ko, i ye a loŋ i niŋ i la kuu bee. Ali ke moyi le be wasu la i faa la. Ɲiŋ Ramu Sabally, i faa, ali nene ka moyi le be wasu la wo la baŋ? I buka wasu i faa la de. So, wo moo barakantaŋ siifaalu. Moo mennu maŋ i la kaŋ horoma. Bari, Angalee le kumoo meŋ fo, kunoo meŋ mu dampataŋ kiliŋ ti, wolu le ka tee ɲoo la. N ko Adama fanaŋ, dignity te a ɲaa koto feŋ ti. Integrity te a ɲaa koto feŋ ti. A ka moolu le taa mennu ye a loŋ ko malu te i la, malubaloolu le mu i ti, a ka wolu le katandi a faŋ na. I niŋ a jikoo bee mu kiliŋ ti. I niŋ Adama Barrow bee 6 and 9. Malubaliyaa faŋo le maŋ beteyaa. Nte wo de, nte te ɲiŋ noo. Nte. Way dega, dega, dega bunu mali. Inna lillahi. I ye kumoo fo bii. I ye naa loo, i ye muruŋ fatakasi. I ye bula wo party diŋolu, wo party nooma. I niŋ moolu la siiraŋo taata, i kana kuma. Ite si kuma fo noo Talib. Talib kana sintoroŋo la be alitolu ɲaato ko. Biriŋ moolu ye a kumaasi, naata le be a kaŋ hani bii, a maŋ na siiraŋo samba a waafi. A maŋ a dii Adama Barrow la. Haye, a be deeriŋ jee tek, a be a la dookuwo la. Talib du la tontu. Talib du la tontu, waaye nit ñi dinañ la sampal bagage ba mu saf.